Kalidat. Pacheco i e gremio di Pacheco ei tabata e gremio ku a eksigí di nos i di esnan ku tin mas bieu ku mi tambe, nan a eksigí kalidat. Bo no ta hasi algu djis pa hasi. Kultura ta un kos asina sagrado ku bo no ta atendé ku kultura riba un manera ku no ta ekselente. Ekspreshon artístiko ta asina sagrado pasobra ta un kos ta sali for di alma di un kurason, for di alma di un hende, bo no ta hasié djis pa hasi, bo ta hasié pa ekselensia. Pacheco tabata un hòmber, un generashon ku tabata eksigí sigur di nos Kalidat. Anto mi ta kere ta esei ta un dje kosnan ku si mi papia ti kasi mi mester pensa riba Pacheco, mi ta pensa riba lokual ku el a hasi pa Kòrsou en general pa loke ta trata kultura i i arte, ekspreshon artístiko, pero e kos di mas fuerte ta e tabata eksigí kalidat. E tabata tin un konosementu tambe inkreibel. Pacheco ta un hòmber masha lesá, e ta un hòmber sumamente dokumentá, E tabata por, bo por a yega serka dje ku pregunta riba kualke tópiko kaminda ku e por a duna bo sufisiente informashon, sufisiente kuminda netamente pa bo por duna kalidat bèk. M'a kuminsá, mi ta traha na skol, ora m'a tende e notisia mi tabata den klas. Anto m'a para mi lès mesora, m'a yama Diana, kondolere, anto m'a para tur lès. So tur mi lèsnan awor aki Te ora ku nan dera Pacheco, mi lèsnan ta bai tokante di Pacheco tuma kasé, pero tambe e e fuente ku nos hóbennan i nos hendenan tin mester pa nan por komprondé dikon Kòrsou ta bale la pena. Anto Kòrsou ta bale la pena pasobra nos tin hende, tabatin i tin hende manera Pacheco Domacassé.